no nso wei deɛ mmaa ne mmarima no nyinaa tumi gye a ɛwɔ wo ho a because wɔse ɛsaa boa sɛ ebia wodi dwa na yɛse bayifoɔ de wɔn nsa bɔ wo sika mu wei deɛ wowɔ a bɛyɛ biara ntumi mfa ne nsa nwura wo sika mu. Ye be yin bena wo la nya odzo le dɔa me, wo la ɖe odzo le funu la sɔ ame bu va eya gbe na. Vɔa ne be wo gba le dɔa me ye wo gba dzi bena ela gba yi ŋkɔ le dɔa mea, egba wɔ neke. Akpe ye medzi be mase. Eye ŋti mekɔ Nana nkyɛn na mebisa no sɛ, Boo Nana, eh, sa kɔ foforɔ so na na yɛ. Nna ɔbɔɔ saa vodwo no a wohu no din no sɛ ɔno nso adwuma a eyɛ ne sɛ ebia wowɔ adwuma mu, woakyɛ wɔ adwuma mu hɔ a, eh, nka yɛ promote wo a, ɛhɛn, ɛbɛtumi aboa na wo nso woakɔ w'anim na nka agya abrabɔ mu asesa but wo deɛ woyɛ a wo nuanom mu bɛsa wo ho saa, wo ba na wɔde dan no a, Ɔtumi boa ma wokɔ w'anim wɔ adwuma no mu. Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, mɛka with no fear. Yoo adɔfoɔ me ma makwaaba ɛba JMTVGH so baabi bia wɔsan brɛ no meda ase sɛ dɛn ne dɛn nyina mede video to ma wo hwɛ wo comment na wo subscribe na deɛ mɛsrɛ paa ne sɛ wo nya a bɔ mmɔden sɛ wo bɛ share na afei afoforɔ nsa atumi aka wo share so so a ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nsubscribe sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛnya nipadɔm bebree na bibifoɔ yɛ tumi ne yɛn ahoɔden a yɛto ne din African spirituality no Atumi agyina ne nan so biom na yɛasa afa yɛn ntoma pa afra na atumi aboa. Yoo yata na ɔfi nyɛ fa ɔmo do we so na mi fa JMTVGH ji afi shi afi mi la akpa abe gashiagame ne mi da video ɖi kɔa mi comment na mi like na eye mi share ne. Me ɖe kuku gã ɖe be ɖe mi dze agbagba be mia share ne le share ne nɔviwo ko gblɔ nɛ be ɖe oo ne subscribe la Ne wògbenya subscribe koa, ana be ame gbogbo ave edzi bena aleke míaƒe ŋusẽ kple míaƒe dekɔnuwo le tsã woagatrɔ va wo nɔewo tsim koa, nuyiwo nye mía tɔ dzo le mía si ma, míagagbugbɔ xɔ wo ko wòanyo. Egbea hã megava do ɖe mía nɔvi ɖe gbɔ le Benin dukɔ me koe la, be mabiae be nukawoe tɔgbuiwo gblẽ ɖe gbɔe, lekee dzɔ hafi ya ɖekadzevi kpui ya dze ɖeka lia koa, amewo be sɔlime ya ko gbɔgblɔ ko mayi ɖeke o ko ʋu dzu ŋdɔe wobe yeawɔ xa. Ne nya yi ke li koe axa ne gblɔe na ŋkɔa, ne wòanyo. Yi ke be ne wòxa dzi kpekpeɖeŋu la, àte ŋu ge ɖe edzi. Tadzagbagba be nànɔ mɔ dzi koa, ne ŋshiaŋu yi ayi dzia, lé to ɖe ŋko nàsi nenema tsutsutsu. Eyata ale yi ke mewɔnɛ ɖa koa, ʋegbe ko míakɔe blugba me ko anyo. Ŋti sɛnea meyɛ nɛ ɖaa no, yi mikɔ nɛ hɔa, eyebe ka eʋɛ ne yɛde aba aka no mu na atumi aboa kamakamakama na nkabom ne biakoyɛ ne ɔdɔ no atumi asa aba na yɛde apushi sɛnea yɛn nananom yɛe a wɔde firi akyirikyirikyirikyiri ne benkyɛ bɛduu kuro yi mu no atumi asa ayɛ saa bio na atumi aboa. Mensɛe berɛ ne adagye no, momma menkɔ ne nkyɛn na memma n'akwaaba na afei yɛmfa nkɔmmɔtwetwe no nhyehyɛ so. Tɔgbi, mɛrɛ kuku mɛ do wezɔ. Mɛrɛ ku miaƒe metɔ, ɖeviawo ɖe, ʋedzuwo, mamiwo ɖe, ablɔwo katã, efawo ƒete, akpe. Yoo, meɖe kuku, egba mí ge ɖe dziwòa? Woyɔna mí be JMTVGH, Ghana dukɔ mee mí le. Míawo míaƒe nya nye be mí dzi be mí ge ɖe mia me yiwo lé dekɔnu me ɖe ashi. Ne mí bia mí be Leah wo gblɔ ne mí be nya me ŋu ŋu egblẽ na ŋu me nye nyui o ɖe, nenema wo lea alo aleke wo le na lé yiwo le kɔa? Mia gblɔe ne mí ko mía kɔ ne míaƒe ŋkpɔ la. Ko egba mí ge ɖe dziwò be mía bia se be nenemae mí se be wo hã lé dekɔnu me ɖe ashia? Leke wò kɔkɔ le vɔ hafi míadze egɔmea, amewo abia be, Ŋkɔwò ɖe? Woyɔnam be Tɔgbui Dazodi Agbo ke mele Benin be anyigba dzi le Kome, Gaɖome, le Palais Royal Agbokɔdzi eye mele. Ok, akpe. Enu ŋti mi kɔ ne nkyɛn na mi introduce mi ho kyerɛ no na mi bisa ɔno so ne deɛ nti ne din na ɔbɔ de akyerɛ me no sɛ ɔwɔ Benin nohoa baabi a yɛfrɛ no Kome, odu Kome hɔ na wo bisa n'asɔɛeɛ a na afei wei na na ne din nso so na ɔbɔ no. Ok, Tɔgbi, mi dze gɔme ame ɖe la bia be ɖekadzevi kpui ya kɔa eve dzowo lɔŋ wo kɔ ɖe fi ya klo yi leke wòkɔ dzɔ hafi eva dze vodzowo ŋdɔ gɔme wɔwɔ? Akpe. Dze ŋgɔa Mawue nana. Nu sia nu ke le anyigba ya dzia, Mawue nana. Ame ɖekpe meso ɖe kpo be mawɔ ɖeke be nu o, ne Mawu mena o, ne tɔgbuiwo mena o. Nye ŋutɔ ame tsia bokɔ menyi, bokɔ menyi ye menana afã me, wɔna afã na ame. Nana ye ne ame ɖe ɖo kuxi ɖe le eƒe agbe me be ku ɖe afã ŋutia, mewɔna na ame. Etsa be gba nɔna vudu kɔ gba wɔna vudu na ame. Sɔ yi edzia ame yi be teƒe me lea ye woyɔna be agbo. Ame yi dzɔ ŋua ame yi he vudu kologã trɔmakui so aklaku sɔ va Benin ya eye be azikpui dzie mele. Ke ye mesɔ le be azikpui dzia nye sã ma masi te viɖe madzi ŋɖewo gɔme ye nyi vudu gabaɖa be gɔme ke me dzea. Ok vɔ me mi mi dze gɔme tso fi me nya be wo dzi wò vodzu ƒe me wo dzi wò ɖoa fika wo dzi wò ɖo me me leke wɔ hafi ete ŋu va nya ŋu tso afa ŋu kaka te ŋu wɔna afa na amewo gblɔe fima ne mi viɖe ko ne mia se eme. Akpe ɛɛ vodzu ƒe me wo dzim ɖo. Ok. Tɔ nyea vodzu tɔ vodzu nɔ ye. Ok. Nɔ ye tsã vodzu nɔ ye. Oh ok. Vodzu me ye wo dzi mía ɖo so ɖevi fɛ. Ok. Ye mi nɔ vodzu kɔ. Mía tɔgbuiwo wɔ vodzu le ŋkume na mí kpɔ. Ok. Mi srɔ̃ dɔ le woa gbɔ. Ok. Ke wo va dzo le anyigba dzia, wo ɖe asi vodua ne mí be mía tsã mi ne srɔ̃, mi ne wɔe lo. Akpe, enu ŋti mi kɔ ne ŋti na mi bisa ne se eba ne sɛn enɔ be hyɛ aseɛ eye bosom ho edwuma na ɛnɛ ɔno ankasa ɛwɔ n'asɔɛyɛ ye ɛwɔ ha. Ɛna ɔsi boo deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔno ankasa deɛ mi hu no sesia no ɔyɛ bɔkɔɔ sɛ ɔma ɔmo yɛ bisa ɛfa bisa na afei ɔsa wɔ voodoo ho dwuma wo ba ne hɔ a ɔbɛtumi ayɛ bisa ama wo, wo frɛ no sɛ biribiara ne a ɔbɛyɛ bisa wo ho ansa na wayɛ, ɔtumi yɛ fa koraa ma nkorɔfoɔ ne ɔboa nkorɔfoɔ bebree, ɛno nti no yɛ bisa no kyerɛ sɛ saa na ɛteɛ, ɛna mbisa no sɛ na mesrɛ na ma before wobɛhu ɛfa yɛ ne saa nneɛma ɔkeka ne nyinaa hwan na ɛkyerɛ no ɛba no ɛna ɔse haa ɔno ankasa de yɛwɔ no to Voodoo fie, ne papa yɛ voodoo panin, ne maame nso so yɛ bia saa, nti yɛwɔ no to mu, wɔn tetee no wɔ mu, saa na ɔnyinii wɔ mu, ɛno nti ne papa ne ne maame bɛfiri asase so no na wɔn de wɔn biribiara yɛ dɛn, gya na ɔkura mu, na kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɛnyɛ sɛ ɔkɔgye wɔ baabi, ne bɔ adeɛ a yɛtete no wɔ mu no nti yɛde woo no, nti medi kan bisa no koraa ɔse deɛ Nyankopɔn amfa amma ɔntumi nyɛ, nti deɛ a yɛde ma no firi awoeɛ no ɛno ho na ɔkra ɛnnɛ, nti mebisaeɛ a. Adeɛ no yɛde woo no na yɛde tete no nti deɛ ɔyɛ nnɛ no nyinaa no ɔsua firi te ne nkwadaa mu na ɔde nyiniiɛ. Ok tɔgbi me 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 bia sɛ be gba eh, ɖekadzevi kpuiwo wole teƒewo yi va le nu manyatalo wɔ alo va xo nu ɖo kɔ kɔ ɖe anyi ko kɔkɔ le nugbegblẽ kɔ le amewo ble. Mi dzi be mi bia be vodzu yawo le asiwò ɖe nenem ƒe vodzuwo nya alo yaya nyuiwo wɔna. Vodzu sia yi vodzu ke le fi yiwo kpata edɔ yi wo wɔna. Nu dzɔ nu be vodzu yi wo nyi. Ma do dɔ kɔ ado kpo ma wɔ ne kpɔ gbeɖe o. Me nye ame beble be vodzu o. Vodzu ke kɔ ye wo ŋutɔ ya va la va do kpɔ. La kpɔ be nyawo ya ebe vodzu ye. Ok, akpe mi mi yi ɖe edzi. Vodzu kawoe le asiwò? Ekawoe tɔwò gblẽ ɖe gbɔwò? Ekawoe wò ŋutɔ li va xɔ? Ekawoe nye nuwo kple nukawo wote ŋu wɔna hafi agblɔ na ame be ʋedu ya alea, ewɔna dɔ ya ale ta ne agba ma le dziwò ne ekɔe vɛ koa, aɖi ɖa nɛ ko wòanyo. Akpe. Ɛɛ, vodzu yi tɔ nye gblẽ da ɖe na ŋua, ye nyi trɔ̃ kofi, gabli godongo, eya. Ok. Esrɔ̃a ye nyi nana blewa. Oh, ok. Ye ebe tɔ̃lia nyi dzakpa. Ok. Nye ŋutɔ ke mesɔ va sia, meva be nye maxɔ ka. Ok. Ye nyi kofi agbo so agbo kidi gã. Ok. Ye nyi ka ke meva xɔa. Ok. Va xɔ gbolo bɔ ɖe ŋu. Ok. Xɔ gbolo bɔ ɖe ŋua meva xɔ aɖente bɔ ɖe ŋu. Ok. Aɖente le fi. Ye meva xɔ bɔ ɖe ŋu. Xɔ ka fu bɔ ɖe ŋuti ne woasɔ nu du woanu wɔ dɔ. Ok. Ok akpe. Ke ko ʋudu ya tɔ gblẽ ɖe anyi ne wa ŋka ƒe dɔ wòwɔna fia ne ame ɖe ge ɖe dziwò ko ate ŋu kpe ɖe eŋu ko wòawɔe nɛ. Vodui yi tɔ yi gblẽ da ɖe anyi na ŋua ye woyɔ be gabaɖa, ewɔna dɔ geɖe. Vlavo wobe na ɖaba dze ame ɖe dzi ɖo aɖaba yi tɔgbi sɔ vodua sɔ da. Dana ɖaba ku ame, dana ɖaba na ame kudo vodua. Be ame ɖe lɔ aɖaba ye womete ŋu de gbeɖe gbeɖe oa, vodu gabaɖa dana dɔ ma. Ne yi gbɔgbɔme be dɔ ɖe. Wohe va vodzu gabaɖa gbɔa, ewɔe nɛ. Ame yi mekpɔ vi dzi o, eva biɔ le vodzua gbɔ yi la kpɔ vi la dzi. Ame yi mekpɔ srɔ̃ la ɖe o, eva biɔ le vodzua gbɔ yi la kpɔ srɔ̃ la ɖe. Ame yi dɔ gblẽ ɖo, ye mele kpɔ dɔ, gba le kpɔ dɔ le o alo dɔ me gblẽ ɖoe kpo ɖe, eva vodzua gbɔa ɖe, va biɔa, vodzua la wɔe ɖe dzi ne la kpɔ dɔ la o. Alo ko ame yi akoba va kɔ na, Ye wo yi prison gbe nya, wo va sɔ nya de asi ne vodua, vodua la ɖe amea do le prison. Akpe, enu ŋti mi kɔ ni ŋtsɛ na mi bisa no sɛ enya ma bɛn enɔ wo wɔ wɔ hɔ sisi a wobɛtumi aka sɛ wei na mi papa de gya mi, wei na mi ankasa mi kɔ gye yɛ, ne den adwuma na ɔyɛ, ɛna ɔse boo, vodu a wohu no wɔ ha se yɛfrɛ no vodu gabara, ɛhɛɛ. Deɛ ɔhu no wɔ hɔ no ne Vodzu Gabara, ɛna deɛ ɔwɔ aha nso so yɛ ne yere. Adwuma a ɛyɛ ne sɛ wɔn mu deɛ ɛna ɔno ankasa kɔgyee deɛ ɛwɔ ɛhɔ nom ne deɛ ɛwɔ ha sei ne deɛ ɛsi hɔ. Ɛyɛ nneɛma bebree. Na me sɛ okay, deɛ ne papa de gya no yɛ Vodzu Gabara, deɛ na ɔyɛ na ɔka sɛ Sɛ yɛsɛ obi abɔ dam, ɛ ɛ kyerɛ sɛ nipa yi deɛ yɛawo no kamakamakama, ɔnam hɔ yɛ ne dwuma afi prɛko pɛ, obiara nnim deɛ ɛsi yɛ wabɔ dam no, ɛno ɛtumi sa saa yadeɛ no papapapapapa, ɛtumi yɛ ho dwuma. Obi nso so pɛ awareɛ ɔnnya, obi pɛ awɔ na ɔn, ne nyinaa wode ba a, deɛ ne papa de gya no no, ɔde kɔ n'anim nko deɛ a, sɛ watete no wɔ ho nti, ɔde bɛyɛ saa dwuma no de ama wo. Nti ɛno ne deɛ ɔkaeɛ. Ok, Tɔgbi, ke yia wo ntɔli va hɔ a, Eva xɔe vɔ ŋke ne kɔkɔ wɔ na ame ɖe fia wò dɔ na gblɔ be ʋu ya ya yi ke me va xɔea ewò dɔ na ame yiwo ale kpe ɖe wo ŋuti ko wò nyo le woƒe agbe me. Akpe, dze ŋkɔa ʋudua wɔ dɔ na nye ŋutɔ. Oh ok. Nye ŋutɔe ʋudua wɔ dɔ na dze ŋkɔ. Ye me sɔ ɖo ka ɖe edzi be ʋudua li. Eɖo power. Ok. Ye be wɔna be dɔ. Ke me kpɔ ʋudua wo ɖiɖi vɔa ɖe, ame va gbɔnye. Ok. Va gblɔ srɔ̃ be nya. Ok. Sɔ kɔ nya de asi ne vodua, vodua wɔe. Ame va gbɔnye va gblɔ anyigba be nya. Sɔ de asi ne vodua, vodua wɔ be dɔ. Ame va gbɔnye be prison be nya. Be nyi be ame la ku tsi prison. Ye mi sɔ nya de asi ne vodua, da gu ne vodua, vodua si te bo wɔ dɔa. Ye dzidzɔe mi kpɔ le aƒe me fiye. Ok, ok. Tɔgbi gayi ɖe dzia, eya ke le fiya gblɔ be ya hã ŋka ya hã wɔna kɔa? Vodzu ya ye woyɔna be gbologbãdu, tete ƒlasi, efe le ŋu, ha le ŋu, adzre nɔvi fe be atike miɔ le aƒu dzia metona ɖa o. Ebe ye xɔ gu be srɔ̃, ye gba to gu be agbo dzi be ne nya ɖe ve gu ko ne va biɔ ye se. Mi kpɔ vodzu ya. Wogblɔ be vodzu gabaɖa, vodzu gabaɖa. Power tsutsu gbɔ ke le vodzu gabaɖa mea ya. Ne le dze gabaɖa tome ɖe kpekpe nɛ be gbologbãdue wona wone na yea, wola biɔ se be le dza xɔ vodua ŋutɔ kekeŋ ya alo ana wò kadzidzra kpo. Ne nyi be vodzu gabaɖa ƒona ame, wɔna dã be nua, vodzu yae nana. Vodzu ya nyi dɔsɔvi ɖea, eɖe bla si na te wɔna dɔ. Ɖe bla si na te tsatsatsã. Ne be le va fiye, va sɔ nya de asi ne vodua ŋutɔ le fiye le kpo mea, ame yi be dɔna dɔ dze ŋkɔ ya. Me be dona dɔ dze ŋkɔ ya. Ok. Be vodu yi be nyia, eɖo power. Eɖo power geɖe. Ye no kɔe de asi nɔa, wò ŋutɔ la nya be ye xɔ nu nyawo. Ok, ok. Ŋti mi, mi kɔ ne ŋtsɛn, ena mi bisa nu se, ok, tɔgbi ka kyerɛ me, wo kɔ dzi vodu kɛseɛ na esi hɔ a wo ka ho asɛm yi, ɛ, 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 deɛn dwuma na ayɛ ma wo business a wo bɛtumi di ho adanseɛ sɛ, ɛ, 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 dwuma wei na ɔyɛ? Ɔna ɔse saa vodu no ɔse hɔ, ɔno ankasa na adi kan yɛ dwuma maa no. Ɔde ɔno ankasa ne ne ho ne ne dwuma hyɛ ne nsa sɛ ɔnhwɛ no, ɛyɛ adwuma ma ɛhɔ na ɔgyedi sɛ ampa adeɛ a ɔkɔgye yɛ papa. Ɛna ɛsa tɔ so biom, obi di awɔre asɛm ba ne nkyɛn sɛ n'awɔre ɛ ɛ ɔnya awɔre nwɔre no, ɛno nso ɔyɛ ma nnipa de ho aseda bae. Ɛtɔ so bio, obi nso so di ne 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 court asɛm ba ne nkyɛn, ɛno nso ɔyɛ no saa pɛpɛpɛ. Ɛna afei obi di n'asase asɛm baeɛ, Sɛ asase asɛm yɛ gye firi ne nsam a, ɛno so ɔyɛyɛ. Obi nso so bae sɛ, Ee, woanyɛ a, me nua no bɛwu aka prison no, ɛno so ɔtumi yi nipa no ba fie ma ɛyɛ anigye wɔ fie ha ankasa papapa. Ɛhɔ na mese, ok, wei, wei a ɛwɔ hɔ yi, ɛno so ɔnka ho asɛm kakra nkyerɛ me. Ɛna ɔse, boo, wei yɛ ka vodu gabara no ankasa ankasa wokɔgye a, wei yɛbɛbisa wo sɛ wobɛgye adeɛ no ankasa anaasɛ wobɛgye ho tumi no a, wei no a ɛwɔ hɔ. Na deɛ woka no nti wokɔ a wei na ɛyɛ power no ankasa ankasa a woba Vudu Gabara hɔ sɛ wobɛsoma no a wei na wobɛdi kan asoma no sɛ kɔ na kɔyɛ adwuma no nti wei na ɔbɛkɔ kɔyɛ adwuma no a ɛwɔ hɔ a ɔbɛyɛ nti ne tumi a ɛwɔ ne mu ankasa ankasa a wosoma no no sei na ɛteɛ nti wɔsoma no sɛ ɔnkɔyɛ adwuma no a na ɔkɔ akɔyɛ ntɛmntɛm nti ɔyɛ Vudu bi a ɔboa Ahwɛ sɛ dwuma no a wode bɛhyɛ ne nsa no, ɔbɛnante akɔ ntɛmntɛm akɔ akɔyɛ. Ok, tɔgbi, akpɛ, eh, kɔ, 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 kɔ nyagalia nyinyi, ɛhɛn, no otɛn oyi, ko kpolu nya ɖe tso ya ŋtsi ne mi, ŋkae ya ha wɔna hafi, eh, p, eh, krado ba kple tɔtɔwo le ŋtsi nenema? Vodzu ya ɖekea, edɔ yi be wɔna woyɔe be afɔ le game. Ok. Afɔ le game. Ne wò kple ame ɖe mi kpe ɖe nu, ya mia be ɖo power edza lé wò de ga, ebe tɔbɔsu me dzena ga o. Ato ne be afɔ le game nɛ. Ne nyi be dza do game ɖe, ya mia ma ɖo afɔ ɖeɖe oa, vodzu ya gbe le atu kalbea ɖe. Ok. Ame ma te ɖe afɔ o. Ne nyi be kafla. Wogblɔna bɔlu be nya, woɖona balon bɔlu be nya me ye wola ƒo. Ne dza do gafɔ ne ame yi le ƒo balon ɖe terrain dzi woa, vodu ya gbɔ la va do gafɔ na wo le. Vodu ya gbɔ la va do gafɔ na me le. Fia be gbɔgblɔ be ne menye bɔlu ƒola ye medzi be maƒo bɔlu paa le park dzia, ne mevu fiya ko ewo kɔŋ nam kɔa, Mate ŋu ƒo bɔlu pa nene ƒe nya gblɔm. Ate ŋu ado gafɔ ne adversaire wo. Ame yi ya ƒo bɔlu contre woa, ate ŋu ado gafɔ ne wo. Ame ate ŋu ƒona bɔlu ɖe kpekpe ne edo gafɔ ne mate ŋu ƒu du la ƒo bɔlu o. Ke ne nye hã mebe maƒo bɔlu nyui ɖe ɖe? Ne be ya ƒo bɔlu nyui ɖea, vodzu ya gbɔ la va. Abe ne ba na ya afɔ ne ya ƒu du le tome ne ya do age. Vodzu ya gbɔ ya va ƒo ɖe le fie. Ok, ok. Akpe, ɛhɛn, ŋti mi kɔ ne xɔ. Nna mibisa no sɛ, Ok, deɛ ɔwɔ ɛwɔ ha soso no, ɔnka ho asɛm nyɛ dɛn nkyerɛ me na mehwɛ deɛ ɔtumi. Nna ɔse, Vuju wei deɛ, adwuma a ɛyɛ paa ne sɛ ɛboa ma mo a motu mmirika kɔ mmirika races, mo a mobɔ bɔɔlo ne deɛ ɛkeka ho no nyinaa no, ɛho dwuma na ɛtumi yɛ. Sɛ wobɛsoma no sɛ, Me deɛ, nipa a me ne no bɔ bɔɔl no, yɛsi park no so, ɔno deɛ mempɛ sɛ ne bɔɔl bɔ no bɛkɔ se me deɛ, na mmom mepɛ sɛ mebɔ bɔɔl kyɛ nea ɛyɛ ho dwuma. Ɛna mese, What if ebia me ankasa mepɛ sɛ megyina mefa bɔ bɔɔl no paa? Ɛna ɔse, Ɛno nso so ho dwuma na ɛpa sɛ woba ne nkyɛn na ɔyɛ amammerɛ no ma wo a, ɛbɛma woabɔ bɔɔl papapapapa na woatumi ahu sɛ ampa yɛse aberante wei bɔ bɔɔl, ababaawa wei bɔ bɔɔl no, ɛno ho dwuma na ɛtumi yɛ. Tɔgbi ɛka wei gali gblo wo fo nkyenya ne mi kwa ne mi desɔ ne ngɔ. Oo enyo, mikpɔ vodu ya, vodu ya, wobe avu gbã de, metu na de be ga o. Ame yi to na de dzi kple nu ɖe, vɔ medzi na bena wo ne nya nu ke sɔ to de dzi oa. Vodu yi wo zãna sɔ to na de dzi va yina, vɔ police mete lé na ame o, wo mete controle na ame o, wo mete kpɔ tsa ame na ame ŋuti le de dzi oa, eya. Ebe avu meto na de dzi va yina tu na de be fe o, be la va yi ye. Esia, ebe vodu yi le fi. Ne ye nyi dɔ ɖe wɔtɔ, ye be nyi be ɖe bla to na de dzi va yina, ye wɔna voyage, ye yina du godo. Vɔ, nu yi business yi ye wɔna, me dzi na be ame ɖe ne ba kpɔ gɔme na ye o, ame ɖe ne ba nya be ye le wɔ ɖeke be nu wa ɖe, vodu ya ɖeke ŋuti ya he. Ye nu la nyo nɔ. Ŋutia, be avu gbã dea, me tu na de be ga o, be ya ye la va yi be gba loe. Ŋse, ŋse, ke eŋuawo ha le fua. Mhm. Vodu yɔ yi le fiya, ŋsu kple nyɔnu be nya. Ok. Ye be nyina. Ye le va agbe me ye ɖe nyɔnu. Nu ɖe ma dzɔa nyɔnua va ɖe asi wò kpo dzo le gbɔwò. Ŋkpe be nya be nyina. Ne enyi ŋsu la sɔ fiɔ nyawo be ŋsu ye nyi ɖo power. Vodu yi wo dzidzi ɖe na wo ya. Vodu yi wo dzidzi ɖe na wo ya. Ye asɔ na ye nyɔnua la trɔ gbɔ va na wò. Ok. Trɔ sɔ yɔ yɔ nyɔnua va gbɔ va. Alo le dzi la ɖe nyɔnu ɖe vɔa nyɔnua mele na nu wò. Mele na be wò ne kpɔ ŋutinu le ye ŋuti oa ɖe. Ɛ ne la dzidzi ɖe power ɖo ɖa gbɔ asɔ fiɔ be ɖekadzevi ŋsu ye tsɛ nyia. Vodu yi kake ya bla ɖo dzi eya. Akpe. Yo. Ɛ ɛ mi kɔ ne nkyɛn ɛna mi bisa no sɛ hmm deɛ he na ɛsa wɔ hɔ ɔnka ho asɛm kyerɛ ɛna ɔse vodu na ɔho wɔ ha no Wobɛhu sɛ kraman a yɛakyekyere n'ano abɔ dompe ho no, ɛno na ɛwɔ hɔ, ɛne nnipa mmienu a yɛakyɛ ne wɔn bom a ɔbaa ne barima wɔn hwɛ wɔn ho mu ho anim. Saa vodwo no adwuma a ɛyɛ ne sɛ ɔse kraman ntwa bɔda na yɛakɔgye ho yɛagye sika wɔ ne nsam. Sɛ kraman twa bɔda sese a, wontumi ngye ne sika ma no nyɛ yie, ɔbɛtwa bɔda no fɛfɛfɛfɛfɛ akɔ. Ɛno ne sɛn? Sɛ woyɛ obi a woyɛ business bi, woyɛ adwuma bi, wotaa tɔn nneɛma de krɔse bridge a, wobɛhu sɛ ebia afei yɛkɔ sɛkyesɛkye, yɛkɔ yiyi nneɛma mu a afei nneɛma bi a ɛnhyɛ da ho nhyɛ da nhia sɛ wobɛyɛ koraa na yɛakye wɔ ho. Nti woyɛ obi a wotaa yɛ adwuma bi, taa krɔse border ntɛmntɛmntɛmntɛm de a, vodwo wei na woba a wɔbɛyɛ ho amammerɛ ma wo. Wɔyɛ a, Wobɛkɔ, nipa no koraa mbisa wo sɛ dɛn na ɛwɔ bag no mu na wode akɔ de aba. Ɛno nti ɛno ho dwuma na ɔno nso yɛ paa. Sɛ woyɛ dwuma na wokɔ obi man so na wotu kwan krɔse border ahodoɔ na wompɛ sɛ yɛbɛ sɛkye wo na nneɛma bi a ebia wode kɔ a anka ɛde sika bɛbrɛ wo no, anka ɛde nyiyɛdeɛ bɛbrɛ wo no, Watumi ayɛ wei no, ɛno na wɔn use a ɛtumi yɛ saa adwuma. Na mebisa no sɛ mehu ntafoɔ bi wɔ soro hɔ no, ɛna ɔsɛ no so ɛsiesie awɔreɛ. Sɛ wawɔre bɛma yi, bɛma yi wayɛ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie wo deɛ woka kakra no, ɛbɛma nkabom aba. Sɛ wawɔre ɔbaa yi, woka baako a na ɔka du, ɛbɛma nkabom aba. Nti ɛno so ɛma awɔreɛ nkabom ne nkɔsoɔ wɔ awɔreɛ mu no tumi ba. Nti ne tietie ne ne tintim ne sɛ. Eka, bɛma ne ɔba ɛde bom tɔgbi ne yi ɖe ŋgɔ ne yi yo galia mi gblɔ ƒe nya. Eyo. Ɛɛ vodu yi le fi. Eya. Vodu ya. Woyɔ be gbodogbodoƒola. Ok. Gbodogbodoƒola. Ebe ye nɔ ʋu ta ƒom le ʋu me. Gbodogbodoƒola. Ŋɔli vodue. Ok. Nenye be vodu gabaɖadza yi zogbea. Vodu ta yi wosɔ yina zogbea. Eya. Ke wogblɔna be etrɔ̃ ta, etrɔ̃ ta, gabaɖatsa ɖo ebe ta. Ok. Gabaɖatsa ɖo ebe ta. Ne dza yi zogbea, vodu yi wokɔ yina zogbea. Eya. Vodu ya dɔ ke be wɔna. Ne be ɖo ati tame, ye be nye be amea dza wu wò, ye be amea be dza wu wò koe, dza wu wò koe. Tɔ koe le dzi be ne va gblẽ ɖi. Ne le va vodu ya gbɔ, ne le ku aha, kɔfu ɖeka, ne le na vodua, be ame ya ɖeke ele ka da ne yi, be dza gblẽ ye be agbe, ye dza gblẽ ye be nu nyɔnawo kekeŋ ɖi, ye ku aha ɖe vodua dzi. Kaka ne la dzo le afi la dze axo me ya se aŋe le amea gbɔ ɖo ɖa. Ɖo meɖe megblẽ na ame ɖe tɔ o. Ya tae be nyi hunɔ, nyi nuwɔtɔ, ye nye amadɔwɔtɔ aɖe. Lo la ɖo nu ke la gla woa. Lo la ɖo nu ke la gla woa. Eyi vodu ya ɖeke. Ame yi mi dzena hɔe na. Ne ŋɖe dzɔ ɖo mía dzi, mi veve sese be nu, ame ke mi dzena hɔe na tsɔ kabara ŋutɔ be ta ele fi ɖeke. Ame yi mi dzena hɔe na lo. Ok. Akpe, mi kɔ ne hɔ na mi bisa no. Enɔ si baako bi esi ha adaka bi sɛ yɛsi vodu gabara anasɛ vodu o yɛsi vodu wɔ hɔ yekɔ zome wɔ hɔ anasɛ wa. Vodu gabara soso wɔ ne dea. Wei na normally ɔmo taa de kɔ. Na vodu adwuma a ɔno nso yɛ ne sɛ, sɛ obi wɔ hɔ a ɔka wo ho ntam, worewu wo deɛ ɔbɛyi wo afiri hɔ, wo deɛ ɔbɛyɛ wo ama woahu, wo deɛ ɔbɛkyerɛ wo ama woahu. Obi yɛ wo saa woanhwɛ yie a, ɔbɛyi wo afiri hɔ. Ɛno nti sɛ wo nso wobɛma no ahu sɛ woyɛ bɛrima, woyɛ ɔbaa a wote so a, woyɛ wei, ɛɛ, nsa, wosa nsa kɔnkɔ baako na ɔde ba ne hɔ bɛgu ne so sɛ, Asemeside bi a ɔka me ho ntam sɛ ɔbɛkyerɛ me ma mahu, mepɛ sɛ wo ne no nkɔkasa na ɔnhu sɛ dabi, wonyɛ barima, wonyɛ ɔbaa kɛkɛ a wote hɔnom a, wobɛhu sɛ wobɛyɛ awie, wobɛfiri hɔnom adu fie no, wobɛte nnipa no nka sɛ ampa biribi asi a, na afei ɛbɛyɛ sɛnkyerɛnne a wɔbɛhu sɛ ampa wo nso wokra biribi. Nti wobisa adaka ketewa yi ho asɛm a, na saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Tɔgbiga mi ɖe dzi yi ya ke le asiwò ha dɔ kae wòwɔna? Eye woyɔna be awudza, awudza, yɔma yɔma, agbo ɖe yɔ kɔ aɖaxɔazo eye woyɔna be awudza ya. Eye ne be ame ɖe be womeyɔna yi tɔna gbeɖe gbeɖe o, amea te nɔ dugodo ya yɔe la tɔ. Ɖo vodu yi be nye agba yi nyi vodu eɖo power ɖea, eɖo power le dan dzi. Edan, eɖo dan be power. Vodu yi le fiya etsi nɔna eme be nyi zũ be vodu, be gabaɖa me be le, enyi zũ be vodu. Kafla ame ame dona goa me abe yeaka dana alo yeasa gbe do o. Ne be ɔ nye ame ɖe vodu ya le asiwò ye yeku tsia ye yedena nu yi sia yi alo ɖeka vlavo yedena tsi aɖeke nu. Kpo ne agbetɔ ma kpɔ le mɔ dzi be yi zã me ya alo ŋkeke me ya be be la sa gbe do ne sa gbe do ye ŋutɔ la tse ŋme la dzo le kɔ. Alo be kafla mi zɔna zã ye o fiafiwo be dona go mi le mɔ dzi egbe nyi be woa ƒo kpo mi alo axɔ nu le mia si la dzo alo atɔ kakla mi. Ne vodu ya le asiwò kpo ne ye le gbe dzi ne ye yɔea amea la tsi anyigba keŋ be ya va yi axome. Akpe. Woyɔna be awudza. Akpe. Ŋti dia kɔ kɔ kɔe fia kɔe fi ɛhɛn ŋti dia wo hu no Ɔse yɛfrɛ no voodoo ɛ ɛ ɛ awudza. Awudza no ɛ edwuma a eyɛ ne sɛ, sɛ wo wo bia wo ta tutu kwan, wo bia wo ta nante anadwo na wo wo ɛ ebi wɔ hɔ wonam a na ɛhɛ nkwadaa yi bi akɔhyia wo na ɔ ɔbɛyɛ saa sɛ ɔsɛe wo abrabɔ ne sa, asɛ ɔbɛka ɛ ɛ ɔ asɛm ama kyerɛ sɛ w'abrabɔ asɛe anaasɛ ɔbɛgye wo nneɛma afiri wo nsa a, so voodoo adeɛ wɔ ho wɔyɛ de ma wo a, Nipa no ɔno ara sɛ sɛbio aduro na ɔtoo koraa ɔno ato duro no a ɔno ara bɛka fam hɔ ama wagya ne hɔ kɔ. Nti wei deɛ obi wɔ obi man so obi wɔ baabi a ɔse me deɛ yɛfrɛ me a mengye so me deɛ baabi a wode me kɔ biara nyɛ yie no ɔboa. Baabi wɔ hɔ a wode no kɔ a bɛyɛ wei ne sɛ wokɔ na wokɔ bɔ ne din wɔ adeɛ wei mu a ɛbɛtumi ayɛ adwuma nti ɛwɔ ɔwɔ ɔwɔ kwan so nti normally ebia wɔn soma no a ɔwɔ na ɔde bɛyɛ adwuma ne deɛ ɛkeka ho nti, tumi ne ahoɔden a ɛwɔ no soso mu no yɛ soronko nti na yɛfrɛ no Vaju Awogya no nti saa pɛpɛpɛ na ɛkyɛ. Tɔgbi, me, me, me yi ɖe me, mitsɔe be ame ɖe le yevu de fofolae ye enuwo mele dzi dze nɛ o. Ɖewo nu yɔ wo ko kpata nenema ko le awo ŋɔ alo ŋɖe awɔ. Agblɔ ame be o yiya ke be nya gblɔ ya na mi kafa ne mi bia se ne yiyi woe do tso me afi mia wɔ dɔ ne wa. Lekee fuma kɔkɔ le? Enyɔ akpe ee ne nyi vlavo ye ame ɖe le edu godo ye be kɔlu be ye be agbe ŋɖeke mega le nyɔ o, ŋɖeke mega le nyɔ nɛ o. Gbã mi ɖo akafa. Ne vɔsa ɖe lia, mia sa vɔ le kpɔlia dzi. Mi sa vɔ le kpɔlia dzia, mia biɔ nya se vodua. Alɔ ka dzi miɔ miɔ ɖeke vo doa ɖo. Alɔ ka dzi miɔ doa ɖo. Ye ame ye le du godo ma ɖekea, enu sia yi gba trɔ nyɔ nɛ o. Ɛɛ ye mi dzidzre na funu me mi dzidzre na ka le wa. Funu mi dzidzre na ka le ɖo ɖe amea ɖo ɖe amea. Dzidzre ka amea te nɔ afi ɖe kpekpe eka la wɔe godo eka la yi egbɔ ye nu yi be le dzi la kpɔe. Enu be le wa. Ok. Akpe enti deɛ mbisa tɔgbi ne sɛ mpɛ sɛ mehu ebia wowɔ amanɔne ebia wowɔ baabi na woahu no woafrɛ no. Adeɛ a wofrɛ no ara o ebia fa sei bra na ɛnyɛ adwuma na ɔse daabi. Wɔn deɛ deɛ wɔn taa yɛ wɔ ha paa ne sɛ wɔn bɛyɛ bisa. Wɔn bɛyɛ bisa ɛfa bisa ahwɛ sɛ adeɛ no a woka ho asɛm no sɛn na ɛteɛ Kwan bɛn so na wɔbɛfa a wɔbɛyɛ a ma no ayɛ yie? Nti wɔn ho wie a, ebi wɔ hɔ koraa ahoma koraa wɔbɛyɛ na wɔato ahoma no ara, ahoma no bɛtu ara aba hɔ na deɛ ɔwɔ sɛ ɔyɛ no watumi ayɛ ama wo. Nti na ɛkyerɛ sɛ ɛhɔ nom saa ɛso so no, saa na ɛkyerɛ sɛ yɛrebisa ansa na yɛho deɛ ɛtua mu, ansa na yɛyɛ ho amammerɛ. Tɔgbi, malatsu kɔ aɖe kpɔ le glia ŋuti le fima, etawo me tɔ kple ka ɖe le glia ŋuti le fima, kɔ ne nàgblɔ woƒe nya nam makpɔ ɖa be nuka wowɔna. Ne ɖe li ate na ma ma de me hafi adzo hã. Oh, ya kpɔ, ya xɔ tɔ le me. Eh, ne ne ma kpɔ li ko le ɖa kɔa. Vodu ya ɖeke ya, ezu be vodu ye be nyi. Ok. Ezu be vodu ye, wo yɔe be aɖiku dan. Aɖiku dan be vodu ye be nyi. Ok. Vodu ya, enyi vodu la ne dzi mele asiwò ma te nu enu o. Ɖo ne dzi le asiwò la te nu enu. Ɖo ɖeke tɔgbe o. Ne nye ame ɖe ɖebla bi na dzi, ɖebla kpɔ na dziku, vɔ ne vodu ya le asiwòa, ya no gblẽ alɔ gbe sia gbe, vɔ menyɔ o, medze atsɔ o. Vodu ya ɖekea, wobe vlavo wonɔna yi nɔ nu, wonɔna yi le nu ka me yi dan ɖu na ame. Ne be ele gbe dzi ne vodua ne dan ɖua, dan ŋutɔ la ku. Alo ele afi ɖe kpɔ ye be wokpɔ be afia dan sugbɔ le afia, ya yɔ dan, dan la va ya lé ku, ya lé kple alɔ, va wa yi be nyi. Be nɔ gbe dzi ne vodua ku. Alo wobe ta ɖu ame, be wobe ta le agbo ta ɖu ame kpo, ne eku tsi le vodu ya dzi sɔ na amea ta la vɔ. Alo dɔ me kpo. Ok. Vɔ egblɔ nya ɖe be ne dzi mele asiwò o wa, ne ve dzoa ànɔ alɔ gblẽ gbesiagbe gbe. Fia be ne dzi ve wòa, nukae le dza kɔ wɔe taɖo ye le gblɔ nenem ƒe nya ma? Ɛɛ, nu yi ta megblɔ nenem ɖoa, ɖo vodua ne ye gblɔe ne zeɖeka wɔe ne zeɖeka ye. Oh, ok. Ɖo dzi ye be nyi. Maybe ne ne dzi mele asiwò fia ko ame ɖe do dziku ne ko eda va ɖui ko eda va ɖuia, Ko wò ŋgbegblẽ wa. Ŋgbegblẽ wa. Oh, ok. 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 Akpe. Akpe. Ke mía ame yiwo le mɔ zɔ ɖe shi la kple nanewo meli yi ke ne kotoku me hã makɔe de kotoku me kɔa, ne mɔ zɔa, ne etsɔe hã, ne yie hã mate ŋu do to ŋu adzɔa? Ŋti la li. Ŋti la li. Ya gba kpɔ nu ya ŋu li fii. Tsi la eya. Ok. Tsi la eya. Emi yɔnɛ be adeka. Ok. Adeka mía tɔa eya ɖeke. Tsi le ya ɖeke le fiya ele fobo me. Ok. Ele fobo me. Egba le accident contre accident be akpa dzi. Ɖo ya no yi vlavo ye nu la dzɔ kpata accident la dzɔ ɖeke. Adzo le amewo me abi tete ma dze ŋuti o. Ne ŋuti le ya gbe le ŋuti o kpo. Alo vlavo ye va ɖo teƒe ɖe me. Menye be wodza lé wò ɖeke, wodza lé wò ɖeke womate lé wò. Wole aƒu du, wole te su, wometo te su amewo malé wò gbe ɖe kpɔ o. Woɖo tsi le aɖeke. Esia. Tsi le agbalẽ alɔ ɖe dzia, wogblɔna be aze kafla aze dana alɔ ame be agba me. Ya woɖo tsi le aɖeke aze ma ɖo atse le dzi la da le agba me kpɔ gbe ɖe o. Nano lia lia kudoa Mi be ŋutsuwo ɖeɖe ko awɔe, eya nyɔnu kple ŋutsuwo katã ate ŋu xɔa? Nyɔnu kple nyɔnu la te xɔ dzro, ŋutsu tsã la te ma xɔe. Ŋutia. Akpe, akpe. Ŋti mi kɔni ŋtsi na mi bisa se mi hu tuɔ bi ewɔ aɖeɛ nɔ ho mi srɛ nɔ ɔn yi na ɔn ka ho asem eɖi ma mi enɔ kɔ yi ba yɛ tuɔ no tɔgbi kɔ do ɖe dzi kɔ fia kamera na hɛn. Ŋti mi bisa no se eɖeɛ na yɛ enɔ si eyɛ aɖeɛ bi a eyɛ den na emu yɛ du ankasa. Sɛ wonni akoma a, wontumi ngye anaasɛ wontumi nyɛ ho adwuma. Deɛ nti a ɛte saa ne sɛ, wei woyɛ yɛyɛ de ma wo a, na ɛwɔ wo nsam wɔ fie a, ɛtumi boa nipa sɛ wokɔ baabi na ɔwɔ ka wo sɛ kiw, wobɛhu sɛ ɔwɔ no ankasa bɛwu wɔ hɔ ara, ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi anya nkwa. Saa nso so na ebia. Wokɔ baabi na biribi wɔ sei a, wofrɛ ɔwɔ sese a ɔwɔ bebree bɛtumi aba hɔ na adwuma a wopɛ sɛ ɔwɔ no yɛ no, na atumi yɛ. Na mebisa sɛ, na wose wonni akoma a, ɛfiri sɛ wo wo bo taa fu ntɛmntɛm a wontumi nkura wɔn nsam, deɛn nti na woka saa? Ɛna ɔse deɛ nti a ɔka saa ne sɛ, ebia wogye sese a na obi yɛ adeɛ ma no yɛ ɔya ee wakɔbɔ ne din no because wonya ka ne ho asɛm a ɔbɛyɛ adwuma no wɔ hɔ sese a, nti ebia ɔwɔ bɛka nipa na ɔwɔ bɛka nipa na ɛyɛ saa na asɛ ɛno nti na ɔkaeɛ. But woyɛ obi a ɔwɔ akoma na wonim sɛ wobɛdi mmara nhyehyɛeɛ so sɛ ɛnyɛ adeɛ a wobɛbɔ ne din anyhow de ayɛ wei a, deɛ ɛyɛ ne sɛ wogye a ɛbɛboa w'ankasa ɛfiri sɛ deɛ ɛwɔ mu no wonom anaasɛ wode hyɛ wo ho a, ɛno ara ne sɛ biribi ntumi nyɛ wo sɛ ɔwɔ bɛka wo anaasɛ nyama a poison wɔ mu bɛka wo na atumi asɛe wo brabɔ deɛ, ɛntumi nyɛ wo. Ɛna mese nti yɛ a yɛtutu kwan yi kɔ amanfoɔ man so krɔse border no ɔnni biribiara a yɛde hyɛ botom koraa. Ɛna ɔse Sheila, ɛna ɔyi Sheila no de kyerɛ yɛ sɛ Sheila no yɛ adeɛ bi a ɛboa, ɛhɛn, sei na ɛteɛ, Sheila no yɛ adeɛ bi a ɛboa, ɛwɔ wo ho a Sɛ wokɔ wokɔ baabi na nkurɔfoɔ kɔ krɔse o, wɔn yɛ du, wɔn yɛ dunum koraa na wɔn ntumi nkyɛ. Wɔn bɛkyɛ so aa, wɔn du ee yɛbɛkyi no o, daabi wɔn ntumi o. Wo wɔ na wote kaa mu na accident bɛsi a, nkurɔfoɔ bɛkɔ. Sɛ wo no ahefa na woyɛ dɛn na wowɔ. Nti saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ sɛ ɛno no deɛ ne ho dwuma a ɛyɛ ne sɛnea ɛsi teɛ nti no, atumi yɛ wei na atumi aboa. Nti me, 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 me sɛ Sheila no, mebisaa no, na ne sa mmaa ne mmarima no nyinaa, because nneɛma bi a wɔn nso mmaa nko ara, mmaa ntumi ngye, mmarima nko ara no, wei te sɛ no so, wei deɛ mmaa ne mmarima no nyinaa tumi gye a ɛwɔ wo ho a, because wɔse ɛsaa boa sɛ ebia wodi dwa na yɛse bayifoɔ de wɔn nsa bɔ wo sika mu, wei deɛ wowɔ a bɛyɛ biara ntumi mfa ne nsa Nwura wo sika mo ma no nyɛ yie, wo bɛ tɔn adeɛ anya wo sika, saa pɛpɛpɛ na ɔkyerɛ mu. Tɔgbi eh ndo gala fi dɛ ebia mia yi afia mi bɛ yi o ha le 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 o la ne o le a ne ne mia gɛrɛ fuma. Nya mo de fo ya mi yi. Ok nti wɔse baabi sa wɔ hɔ nti yɛkɔ na camera man no di yɛkyi a ne yɛtumi akɔ hɔ ne yɛtumi ahwɛ ta tɔgbi agye ngɔkwa ne mia yi tɛfa ɛhɛn. Ok ahaa me atɔ fie ale uhmm nti yɛkɔ na yɛakɔ wura hɔ na yɛakɔhwɛ sɛnea hɔnom soso si teɛ uhmm yɛakɔhwɛ sɛnea hɔnom soso si teɛ na yɛhwɛ uhmm ee na meayi kwa yɛakpɔle kafi ya ha tɔ lɛda kpɔle kafi ya ha tɔ uhmm ok tɔgbi mi mi gɛri fi ya vɔ nkawe le fi ya hafia. Kple nu kawo wɔna gblɔ ne mi? Miakpɔ azevodu. Ok. Azevodu le fi. Azevodu ya woyɔna be hu gli agbãgli. Ok. Be hu me glina ya gbã fɔtɔ dena o. Fodu yi be nyea manɔ asiwò dɔ la wu kpɔ gbeɖe o. Ok. Manɔ fi manɔ asiwòa aze la va ɖu nu le aƒewò me kpɔ gbeɖe o. Ok. Manɔ asiwò nuɖe la dzɔ ɖe dziwò kpɔ gbeɖe o. Eye hena aƒe. Ok. Aƒe nɔ ye. Ke ɖe si wogblɔna be kokloa, koklo nɔ ye hena viwoa, eya ye be nyi. Koklo nɔ ye be nyi. Ye be hena vi, be hena aƒe na ame. Ye ŋɖe kpe mawɔ viwo le aƒe me o. Ŋɖe kpe mawɔ wò ŋutɔ tsã o. Koba ɖe kpe mava na wò. Akpɔ nu la ɖu le agbe me fiye. Akpɔ agbe me be nu la xɔ. Ye vo vodu le fiye ɖeke. Ke ehɛn eka hã mi yi ɖe dzi. Kpɔ vodu ya ɖekea, ye woyɔna be xɔtɔ gbɔso dze. Vodu yi be nyia enana ye asi dzena le ame dzi. Asi la dze ɖe dziwò. Enyi dɔ ɖe wɔtɔ. Ye le dzi be asi ne va va na client ne ba va na ne vudu ye ɖekea ye wɔna ne gbogbo dɔ mi se me fifia eh sɔ ye dzi mia kpɔ vudu le fie wo yɔ ya be da dɔkunɔ da dɔkunɔ le fie ɖeke la kpɔ vitɔ vinɔ la kpɔ axo ɖeka tɔ eh afɔ ve nɔ eh vudu ya wa wa tsa aze vudu ke wo hɔn nyi aze vudu ke wo hɔn nyi ye wo tsa wo kpena ɖe ame ŋuti edɔ ye gbe nyi dɔ sɔ do asi no gbe nyi jugodo be dɔ yovo ŋɖe be dɔ ya alo anyigba be nya ɖe be nyi ehe va gbɔ sɔ do asi no wo wɔnɛ na ame. Alo agbe me gblẽ ɖo amea, me nyi be aze le tu mo ɖo amea, ye amea mele kpɔ nu le wɔ o, mele kpɔ dɔ le wɔ aɖe, eva vodua gbɔ aɖe, eɖo kɔnu na amewo wɔna na ame, ne wowɔ kɔnua na wò kpɔ aɖe, emɔa la ʋu nɔ ɣesiaɣi. Akpe ŋti eba ha ena mi bisa tɔgbi se deɛ ɔwɔ ɛwɔ ha no ɛdeɛn ɛna ɛyɛ ɛna ɔse vodwoe ɛwɔ wo fie a ɛ ɛ kyerɛ sɛ duane ɛmpa wɔ fie wo deɛ a wobɛnya a wobɛdi deɛ ɛmpa wɔ fie da ɛna saa nso so na ɛboa ɔyɛ akokɔ batan sɛnea akokɔ batan twe ne mma no Saa na ɛteɛ sɛ ɔyɛ ɔbaatan a ɔyɛ akokɔ baatan a ɔboa ma aduane ne deɛ ɛkeka ho ba fie. Sɛ dwadie, wodi dwa na dwadie no pɛ sɛ ɛkɔ yie a, ɛboa. Ɛwɔ wo fie nso sɛdeɛ abayifoɔ ntumi mbɛdidi wɔ fie. Meka sɛ bayifoɔ ntumi mbɛdidi wɔ fie sɛ yɛbɛka sɛ bayie bɛfa wo ba bɛsɛe adeɛ wɔ fie deɛ, ɛno no ɛbi ntumi nsi. Ɛna ɔse wei a ɛsi ha nso so yɛ mfudwo bi a ɛno nso so adwuma a ɛtumi yɛ ne sɛ ɛboa. Ema ɛ ɛ ɛ ɛ edwadie etumi kɔ yie nti edwuma no a ɔyɛ no ɛde customers bɛba, ɔwɔ ha customers bɛba na atumi aboa ama no yɛ nti deɛ ɛwɔ no ho asoso biara a wohuiɛ no ɛno nso boa ma sɛbio obi wɔ obi man so na ne dwumasɛm nkɔ yie ne nneɛma nkɔ yie a yɛ yɛ yɛde wofrɛ no ka kyerɛ no a amammerɛ wɔ ho a ɔba abɛyɛ wɔ hɔ na ɔde biribi ahyɛ ne nsa. Ɛba ne saa na ɛboa ma nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ sɛ ɔnya ne dwuma ahodoɔ a ɛwɔ sɛ ɛboa wo na atumi yɛ no, ɛno na atumi yɛ na atumi aboa. Tɔgbi a ɔbɛ dɛlɛ fi agblo nkyenya ne mi kwan mi sɛ gba tɔre fi ankaka bu boa yɛ yi didi. Vodu ya ɖeke ya yɔna be avi le kpe avi ɖi. Okay. Avi le kpe avi ɖi. Kpatso vodue. Kpatso vodue be nyi vodu ɖe ya. Ewɔna ɖika be dɔ. Ewɔna ɖika be dɔ. Ne ame ɖe dzi be yeado nu kple wò, ame ɖe dzi be yeado nu kple wò, la gblẽ tɔwò kpo ya, vodu yi kɔ yi mívana dona aɖika vi ɖe lia, eye wa alo vlavo mía nɔwo woda alɔ ame ɖe ŋuti, woda alɔ ɖevi ɖe ŋuti vlavo ye ne ekɔ va ɖe, vodu ya kɔ ya kɔe va, va ʋu vodua nɛ, va kpɔ, va ɖu vodua. Ɖo vodu yi be nyi tsã, woɖui nɛ sigbe ke woɖuna atike tɔgbe nene, ɛɛ woɖuna vodua tsã. Ye ne gbe kɔ ɖevia alo amea sɔ de asi ne vodua kpoa, exɔna amea. Akpe, nti wei soso na ɔka ho asɛm sɛ wei so deɛ ɛteɛ ne sɛ wei deɛ sɛ obi ne wo twe wɔ adeɛ ho a wohu sɛ nipa yi sɛnea ɔne me twe adeɛ ho deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ ɔyɛ bɛma anaa ɔyɛ ɔbaa a wei na wode bɛdan no. Wo ba na wɔyi amammerɛ ho a ɔbɛgye de ayɛ sɛ anafoɔ sɛe adeɛ wɔ ho sɛe adeɛ wɔ busua mu na ɔde ba na wɔhu sɛ anafoɔ a wɔba ne hɔ bɛyɛ amammerɛ wɔ hɔ a ɔbɛgye adeɛ no de ama wo fɛfɛɛfɛ na biribiara atumi ayɛ nti na kyɛ sɛ saa nneɛma yi nyinaa na tɔgbi da ano wɔ ha a ɛtumi boa tɔgbi nya sosoɛ lahyeo kple nya ye lahyeo ne miatɔ yiwo le gbadzi kɔa do na wo kɔa ne egbatɔa miase ɖe fi ŋkeke bubua miage ɖe wo dzi. Akpe akpe ne tɔvi nɔviwo ke nɔ ka dzi ɔ ɖo to mi le gaƒoƒo ya ɖeke me. Vodua nudzɔnue. Tɔgbuiwo ɖe asi vodu da ɖe. Mía tsã mi ne wɔe ɖe dzɔdzɔe dzi. Mi ne ga sɔ vodua asɔ ne bla ame o. Li tɔgbuiwo wɔe ɖoa, edzi kpo mía tsã mía wɔ ɖo. Tɔvi nɔviwo, tɔgbui ɣesiaɣi ke la ɖo to mi le gaƒoƒo ya ɖeke me. Ke la kpɔ ɖeke ƒe be emission ɖe, va nya kpo bena ɖe vodua kpɔtɔ le vodu be teƒe ne tɔgbuiwo. Mi wɔe ɖe dzɔdzɔe dzi, eye vodu la ɖi na mi. Mi wɔe ɖe dzɔdzɔ dzi aɖe, Mawu ke ɖo dzi ɖo anyigba ɖe, ela to atse kɔ ɖe mia dzi. Yɔ ƒe numéro na mi. Wo yɔ nam le nɔmba ya dzi, plus 229 63 05 20 71. Eye ke gba nyi aƒo WhatsApp nyia, mi gbe yɔm call ŋkpɔa ɖe, mia no dzulo. Akpe na mi kaka. Akpe na wo hã. Tɔgbui ninka na wo tiɛ no ebe yi ŋkɔ de ga yɔ ŋkɔ na ŋkɔ. Wo yɔ nam be tɔgbui Agbo Dazu dzi ye me le Benin be anyigba dzi. Tɔgbui Agbo Dazu dzi ninka na wo tiɛ no eh mi da no ase sɛ ɔno so yɛ ba ne hɔ no wabue kwan ma deɛ ɛwɔ hɔ yɛ tumi bisa no ɛno nti eh wo te nsɛm a ɔkae no nyinaa wɔse vodwo no deɛ yɛ nananom de gya hɔ ma yɛ wɔn de wo yɛ ɛwɔ yɛ mu Ɛno ara na ɛwɔ sɛ yɛkura mu de yɛ adwuma. Nti deɛ ɔsrɛ ne sɛ yɛnkura mu yie na yɛnyɛ adwuma na yɛn a yɛwɔ na nkorɔfoɔ bɛsrɛ wɔ yɛn hɔ sɛ yɛmfa mmoa wɔn no, yɛnka nokorɛ nkyerɛ wɔn na ɛmma yɛntwa ntorɔ mfa nkyerɛ wɔn. Yɛmfa nokorɛdie ne pɛrepɛyie fa nyɛ adwuma no mfa mmoa nkorɔfoɔ na wɔgye di sɛ ɛbɛtumi aboa ama Abibiman asa asesa bio. Nti ɔda mo nyinaa mo ase sɛ moahwɛ. Nti ne number na ɔbɔeɛ no. Wofa a, mede bɛto screen no ani so so wobɔ a na afei woatumi afrɛ no na WhatsApp na ɛwɔ nti no woatumi ne ni akasa wɔ WhatsApp. Woyɛ ɛwɔ ani so so a wofrɛ no a wo ne no nka ɛwɔ na ɛntumi ɛyɛ yie. Eyata akpe a ne miame yo kata ke kpo wɔ na wo le JMTVGH dzi ali ke mi wɔ ne ɖa kɔa nenema ko dze be ne nɔ. Mi na ɖekawɔwɔ nyateƒeatoto ne nu dɔ wɔm kɔa nyo. Ne ekɔ ƒe telephone number ɖe yɔe ne nya ye le asiwò agblɔe to WhatsApp kɔa ele me se ge ko ŋshiaŋu la nyo. E nɔvinye e Kɔbi ye tso camera hafi tɔgbui honu the second ye le ŋgɔ kplɔ mi ve fiya. Mía nɔvi yiwo kpe ɖe mía ŋtsia e mía nɔvi Owusu kple mía nɔvi Mama kple bubuawo kple nye ƒe lɔlɔtɔ Nana Adjoa woawoe kpe ɖe mía ŋu ye mi ge ɖe Benin dukɔ me kɔa le wɔna ya kɔ ve ne mi. E Eyiwo ke nye ŋgɔgbe ŋgɔgbetɔwo a woawo koe mi kɔkɔ vɛ mi yiyi ge kaka fiyiwo ke dze be mia yi kata mia yi kɔ ako nhyia ho kɔkɔ vɛ ne mi. Ntsi wei na yɛde brɛ mo sɛ deɛ ɛyɛ mprɔprɔhu no na yɛde ba no, akɛseɛ no ne akɛseɛ no mu ankasa no. Yɛnim hɔ no nyinaa so far as a yɛakɔ interview president deɛ, baabi a yɛpɛ sɛ yɛkɔ biara no, yɛnim sɛ ɔde yɛbɛkɔ, na afei yɛakɔfa nokorɛdie ne deɛ ɛyɛ papa no de abrɛ wo ma woahu sɛ yɛn nananom amammerɛ no, wɔamfa andaadaa amanfoɔ, na mmom wɔde kaa nokorɛ na ɛde kyerɛ yɛn. Ɛno nti ɛnnɛ deɛ soso no, aha na yɛde bɛseɛ sɛ, sɛ wohwɛ video no na woante biribi ase a, frɛ yɛn. Ma deɛ ɛyɛ nokorɛ no ndi w'anim kan. Woba a, bɛka nokorɛ kyerɛ mpanimfoɔ no. Sɛ nipa na wasɛe n'abrabɔ mpo a, bɛka nokorɛ. Na ɛmbɛtwa ntorɔ na yɛyi adeɛ no anyɛ yie a, na afei wode blame mfa mfa mma wɔn. Ɛyɛ saa a, ɛha adwene. Ka nokorɛ na deɛ ɛwɔ mu no, bue ne nyinaa mu ka. Ɛhɔ na wɔn nso bɛhwɛ sɛ nipa fom a, yɛde kyɛ. Deɛ woyɛeɛ woafom, na wɔayi afiri hɔ, na nananom atumi aboa ma deɛ wohwehwɛ no wo nsa atumi aka. Mesii yɛbɛkɔ ma Bibiman mu nyinaa ne wiase afa no nyinaa no, deɛ ɛyɛ yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ a binom mpo bɛgyeeɛ na ne wɔn adane ani no, ne nyinaa yɛbɛwurawura mu akɔyɛ aba ma wɔahu sɛ sei na ɛteɛ, nanso wɔbɛka kyerɛ sɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ɛno nti woanhu me biom anaasɛ woante me nka biom a, me DOP no yɛ Kɔbi, ɛna Fitɔgbi Ho no na ɛproduce dwumadie wei. Wɔn a wɔde sikasɛm ne deɛ ɛkeka ho nyinaa boa me no, me dɔfo Nana Adwoa na Mama na ɔwu so. Ɛno nti Mama, baabi biara a ɔwɔ biara no mekyia wo sɛ nananom nhyira wo. Mentumi mbɔ wo din nyinaa sɛnea wonim, Mama ne Ruth na yɛde frɛ wo. Nti Madam Ruth, mekyia wo wɔ baabi biara a ɔwɔ biara. Nananom nhyira wo ne mmoa a mode boa me ma me bɛdu Benin kurom ha. Ɛno nti woanhu me biom anaasɛ woante me nka biom a, mo nua Bema JM ni, makra mo nyinaa. Bye bye. Nteɛ sɛ bɛ ne ha yɛ so amanfoɔ so wɔtumi ba ha na wɔabɛda adaka mu na yɛama wɔn na wɔanya sika a yɛfrɛ no sikaduro. Amanfoɔ so ba ha a nufoɔ tɛtrɛtɛɛ tententen ne nyinaa no mɛkɔ wɔn president no hɔ akɔbisa no sɛ saa na ɛteɛ, biribi saa mpo wɔ hɔ, sɛ aha deɛ wobɛda adaka mu, sɛ aha deɛ sikaduro wɔ ha, sɛ aha deɛ wo ɛyɛ nokorɛ saa sɛ biribi saa na deɛ ɛteɛ pɔte no watumi aka kyerɛ. Ba ne.